Kwirigira Mwathani na riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukembu. Amina. Baba wetu uri iguru, riitwa riaku rirokumwa, unene bwaku burweja, wendi bwaku burothithagua ja nthi, ja uria kuthithagua iguru. Utwe na irio bietu biria biatung'anira matuku jonthe, na uturekere mawia jetu ja uria turekagira baria batwitie, ugatwikia magerione, no indi utweberie uthukune. Amina. Ngukethia Maria, mujurani kuba Mwathani ari nagwe, gwe uri mutharime kiri aka bonthe, na Jesu iciara ria nda yaku ri mutharime. Maria Mukembu ng'ina wa Murungu, uturombere twiyia, nandi na kagiita ga gukua gwetu. Acia. Arokumagua Ithe na Mutaana na Mwoyo Mukembu, o ja kamwe nandi na magiita jonthe na maganene ja miaka. Acia. Ningwitikira Murungu Ithe mwene inya, Muumbi wa iguru na nthi, o na Jesu Kristo Mutaana wa kimumwe Mwathani wetu, uria wajukire mwiri na inya ya Mwoyo Mukembu, araciarwa ni Maria Bikira, arasamarwa ni Poncio Pilato ari munene, arambwa, arakua, arathikwa, arena maiberi muthenya jwa thatu arariuka, araitia iguru nikua akaragurwa Murungu Ithe mwene inya, na akauma ku eje kugitira barimu na bakwigamba. Ningwitikira Mwoyo Mukembu, Ikristo ithure Katoliki, utethanio bwa athure, itherwa ria mawiyia, iriuka ria mwiri, uturo butithiraga. Amina. Mugire jwa witikiri, Murungu wakwa, ningwitikira nogwe Murungu wa mma, ndene ya umbi bathatu, Ithe, Mutaana na Mwoyo Mukembu. Na ingwitikira Mwana waku na aciethire muntu na roko nontu bwetu, na akanenkerwa muntu kuringana na mathitha jawe, niguo utugikana nthi nthi atikurothira. Ningwitikira mantu jonthe jaria Kristo arutunagia gwitikira. Mwathani, mpongera witikiri bwakwa. Mugire jwa wirigiro, Mwathani Murungu wakwa, ninkwirigira kiri kiao giaku na micitu yaku. Untethie kuthithia mantu jamega na inya ya kubo gwaku, mpumbe gukinya uturone bwa kenya na kenya. Amina. Mugire jwa rwendano, Mwathani Murungu wakwa, ningukwenda na nkoro yakwa yonthe, nkuruki ya into bionthe, na inkwenda antu baria bangi ja ni ningwa. Ntethie nkiririe nthango cionthe, no mpongere rwendo rwa kuuma. Mugire jwa kwirira, Murungu wakwa, ninkwirira mawiyia jakwa na nkoro yakwa yonthe, na tontu nimbitie mbere yaku, ninguciite ntethetue niguo ntigacoka kwiya kairi, na nkebera mantu jonthe jatuma ntonya wiyene. Mwathani, mbigirua kiao na undekere. Murungu Ithe, Murungu Mutaana, Murungu Mwoyo Mukembu, Baba Ngai, Muumbi wa iguru na nthi, biria bionwa na biria bitionagwa, gwe mwejani wa uturo. Ni rukiri ruthongi ututharimite rwa Aramisi ja narua, tuthurene na ja family kwirigira Mwathani Murungu wa kenya na kenya, gukumia, gukatha na gucokeria nkatho na kurikithia ngwataniro yetu nagwe mwene inya Murungu wa kenya na kenya. Ni bwega Ngai nontu bwa kiawa gia uturo kiria ututharimite nakio, nguturaria na ugatukire turithiria. Yonthe ma ni mibango yaku Ngai umwega, na nikio tumi twigwite kuranjanene ciaku rukiri rwa narua, nikenda utheria nkoro cietu na mathugani jetu, tukimenya twina uthu bwa mwiri, nkoro na mathuganio. Baba mwene inya Murungu wa kenya na kenya, raithiria mibango yetu ya ntuku iji ya narua, raithiria families cietu Murungu wa kenya na kenya, raithiria ngugi cietu Muumbi wa iguru na nthi, raithiria ona baria batikuo bwega rukiri rwa narua Mwathani bena ndwakai mwanya mwanya, cia mirimo mwanya mwanya Murungu wa kenya na kenya, na inya kwaga witikio na wirigiro ndene ya uturo bwao. Gwa ni gwije mibango yetu yonthe ma Murungu wa kenya na kenya, tugwite kuranjanene ciaku rukiri rwa narua. Tuthererie nkoro cietu, tuthererie njira cietu, tuthererie mathugani jetu, nikenda Mwoyo Mukembu atwinamira, ajukia kanya ka mbere ndene ya uturo bubu. Tugwite kuranjanene ciaku na winyinya bunene. Tugwite kuranjanene ciaku, Mwathani, tukwirigirite. Metho jetu, Mwathani, tukiritie iguru nontu wega bunthe na utethio bwetu bonthe mumakire gwa Murungu wa kenya na kenya. Nkoro cietu, Mwathani, kaigutwatwa kugwirua nontu bwa kiawa gia uturo ntuku iji ya narua, tukimenya muthenya jwa ntuku tukuthorwa no kairi, gukumia na gukatha, twitara itharimo bietu kimwe gwa kimwe, jaria jonthe mokethirwa tuthithiritie, Ngai umwega. Ukareka tukua mwoyo, ukareka tukua nkoro, kirundu aku netene natu ntuku iji ya narua, barabarene cietu, ngugine cietu cionthe ma, Mwathani, buria bunthe ma tukathithia, gatuthithie nontu bwa gukumia na gugukatha na gucokeria nkatho nontu bwa jonthe. Twategura urombi bwetu njarene ciaku, na wirigiro na witikio Ngai ugatwigua, ugatwingire kuringana na mibango yaku na igiita riaku, nontu nagwe uticirairwa. Riitwa ria Mwathani wetu Jesu Kristo, twaromba gugukumia, gugukatha na gucokeria nkatho. Amina. Arokumagua Ithe na Mutaana na Mwoyo Mukembu, o ja kamwe na nandi na magiita jonthe, na maganene ja miaka. Acia. Nkoro njega ma ya Jesu, nigwe kaumo ka itharimo na kubwa kunthe, ningukugonga na ningukwenda, ningugutegura urombi, ngugi kugwirua na ncemani ciakwa cia riua riri, ntethie ntwike mwinyia, muboreri na wa nkoro nkembu na mwathikiri wendi bwaku. Mpebiria mogwati na mathina jonthe, umpe ugima bwa mwiri na bwa mwoyo, rwendo na igono bwaku bikarage nani magiita jonthe, na antu bakwa bende bari bonthe. Amina. Mbitwa Munene Gitonga Ukagwi, tucemanie ruju kairi Friday rukiri, kurimira kamuda ga nkoro, ukorerwe gu subscribe, ukorerwe gu share, na ukorerwe Monday, Jumatatu, tucemanie. ndene ya Weru FM 96.4. Mbitwa Munene Gitonga Kagwe, have a blessed Thursday. Thank you.